มาละสวัสดีคนด้วยครับอยู่กับผมนัสเมะวีกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาเรีแอคชั่นเซเลสโซซิโร่สเปเชียลโปรแกรมกันไอ้เหี้ยแล้วหน้าเฟซมันคือแบบมึงทำปกมึงตัดต่ออะไรมาให้เรียบร้อยแล้วกูไปทำไมวะไอ้เหี้ยแล้วทำไมเออจะเปลี่ยนไปนี่ก็ไม่ได้เพราะว่ามันโอ้ยกูอยากได้คอมแรงๆกูปั๊บมือเนี่ยแฮนด์แท็กกิ้งเนี่ยออกไปเลยแม่งกูว่าแล้วหนักเครื่องเพราะอะไรนะบีบีหีปิดป้ายปกติจะทำแบบไม่น่าจะมีอะไรละไม่โอเคแล้วนะถ้าโอเคแล้วเขาเล่นเกมก่อนอีก27 นาทีก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วจะมีดีเลย์ประมาณ2 นาทีโดยประมาณ 2-3 นาทีโอเคเดจาวูเอเวอร์ซีเดคาร์บีโฟจะว่าไปเดี๋ยวผมขอไอ้นี่อยากรู้ว่าไม่ใช่อยากรู้ลืมไปแล้วว่ามันทำยังไงวะปั๊บมันไอ้นี่ไปแล้วทำอะไรไม่ได้โอเคไม่เป็นไรช่างมันนี่เนี่ยตาแน่นเข้าจากอ้วกชิบหายฮาวแต่อาหารหมาเบลกูกลายเป็นม้าเหรอเดี๋ยวโอ้ชิต一杯のコーヒーが一日の活力を呼び覚ますのです。またどうぞ。迷った時はコーヒーを飲みに来てください。ไม่โดนไอ้เหี้ยแล้วกูทำไมวะเมื่อกี้やってやります。ジェーン先輩交代です。弱点見てสวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับปั๊บวัดเฮียเหมือนจะดีนะแต่ชีวิตที่มอบให้ 25% ทีมใช้ซัพพอร์ตตั้งรับหรือซัพพอร์ตไม่หลบหลีกทีมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นปกติไม่ได้ใช้โอ้ยได้อยู่แม่งเดี๋ยวนะเสียงเข้าแล้วป่ะเสียงเราเข้าเยอะ
逃がさない。ごめん。好きだら。เคลียร์โอ้ยเกือบดีแล้วนี่ได้อยู่ไม่ได้แฟกแม่งเกลือ2 เท่าจะบอกเราขาดอะไรหยิบกล้องขึ้นมาเฉยเลยปั๊บยังไม่พอถ้าจะปั้นเบอร์นิดแต่ยังไม่มีตัวเบอร์นิดฮะอะไรมาไม่ไปรอดไหนดูสิฮะหมดพอดีงานนี้โอเวอร์โหลดหมดไปแล้วเดี๋ยวโชคหล่นท้าให้เล่นพอมันอะไรวะเนี่ยช่างมัน141ใกล้จะมาแล้วอิโชนิซาโบโรสิเปลี่ยนจากเจนเปลี่ยนจากลูซี่เป็นที่สามารถกินM150ทุกๆไม่ได้จะกินM150ทุก20 นาทีได้ไงเขาห้ามกินเกินวันละ2 ขวดอันนี้เรามีแบตเท่าไหร่เรามีแบต68 2 ไม่ได้60 63 40 68 32พอนี่ใช้อย่างประหยัดเรียบร้อยใกล้แล้ว18 นาทีเท่าไหร่66ไม่พอปั้นตัวหนึ่งใช้ประมาณถ้าใช้จะใช้ฟิล์มม่วงต้องใช้ประมาณเท่าไหร่วะ
ช่ร้านวิดีโอดิกอดไฟไม่ใช่ดินั่นมันร้านขายของไอ้เหี้ยกูปาผิดที่อ้าวถูกแล้วおばんどすおばんどすちゃんと働いた日の締めはゲームで生き抜きって相場が決まってるん4คูณや4ใช้1,600เล่นกี่รอบวะเหี้ยคนทั้งนั้นไอ้สัตว์มึงมาดิสัตว์อู้ชิบหายใต้หาคือเดี๋ยวมันมีคนตามมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกูเกือบเฮ้ยอันแน่เฮ้ยที่สองเสียดายว่ะห่างกันนิดเดียวอ๋อSo it begins. เหี้ยไม่เป็นไรไม่เลยมีคนไปไกลกว่าไอสัตว์โดนอะไรวะเนี่ยกระโดดตีลังกาบอกได้ไหมคำถามพ่อมึงโอ้ไม่ทำกูเสียสมาธิโอ้ยูเฟลชิบหายเฟลได้500ถ้าอยู่ที่ปวดหัวชิบหายเลยเจอคอมเมนต์เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูว่าแล้วไงไต่ดองคลิมาแน่ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์ที่สองไอ้เหี้ยห่างกันวิดีโอมาก่อนเลย
200อ้าวบั๊กออกมาแล้วเข้าไปใหม่800ได้อันเดียวทีนี้มีได้15เดี๋ยวค่อยใกล้ยังวะ12 นาทีเวลาเล่นうちもはよ帰るよเอ้ยได้ว่ะเปิดกระชาดิรอเลยกูจะได้มันเนี่ยเบอร์นิดเนี่ยรูซี่どうのあらプロキシあらさんプロキシさんごきげんようですわโอเคกินดูเด็ดสิวะ M4 ทำอะไรได้วะให้ดูสิเชียคีย์แดมเพิ่มขึ้น 10%อ้อ M6 อ่ะ5 วินาทีอ๋อไอที่เขาเรียน何のご用ですの40 โล 10 วันไม่ทันเนี่ย10 วันคูณ 60นับดูก่อนนะ600ไม่ได้เดี๋ยวจะมีชิวดีชิวได้720ใช่ป่าวะเดี๋ยวเอาไปใช่720แต่ชิวฟ้าลีชิวแดงไอชิวแดงลีชิวฟ้าลีด้วยป่าวะต้องไปเช็คให้แน่ใจจริงๆมันเช็คในหน้านี้ก็ได้นะแต่วะจริงๆมันเช็คในหน้านี้ก็ได้นี่โอ้โหอันนี้รีใน6 วันอ้าวเดี๋ยวโหนดไม่บอกเหรอแอมบูท11 วันอ๋อแอมบูทรีตอนตู้ไฟไอ้เหี้ยบวก720ได้อีก10 โลโดยประมาณได้อีก10 โลถ้าเล่นทุกวันนะ10 วันได้10 โลได้อีก10 โลเราก็จะมีสะสมอยู่ที่ก็9เราเปิดไปเท่าไหร่อ่ะเอางี้160ไม่ถึง10 โลดิ8 โลจริงๆเกือบ10 โลแหละไม่มีไอ้นี่อีก141แจกเพชร7 วันแจกเพชร7 วันแต่จำไม่ได้เท่าไหร่อยู่ประมาณ20-40เนี่ยแหละตีไป20พี่คิดว่าอีกเดี๋ยวแบนแล้วนะครับไอ้สัตว์ถ้าตี20 140แต่จำได้ว่ามันเคยมีได้เท่าไหร่วะ40ด้วยนี่หว่าตีประมาณ160กลมๆเกือบ10 โลแหละก็แล้วถ้าเล่นไอกิจกรรมไอ้นั่นไปเรื่อยๆได้อยู่ประมาณ10 โลแล้วถ้าเราอยากรู้ว่าเรากดไปเท่าไหร่ตอนนี้90 40 50เดี๋ยวบวกอีก10เราก็จะกดไป60 โลไอ้เฮียไม่พอดี60 โลแล้วมันการันตีเท่าไหร่มันในนี่เท่าไหร่นะบาฟเฟตตี้76ค่าดี15อีกประมาณ16 โลไม่พอเบอร์นิดอด
อดเบอร์นิดไอ้เหี้ยกูไม่ได้เหี้ยเลยวักกะวักกะวอกเอ๊ะกูลืมบวก5 กูลืมบวก5ไอ้เหี้ยอ่ะไม่มีอะไรทำอันนี้ก็อีก7 นาที7 นาทีเอาวะเล่นๆไปเนี่ยแหละおばんだすちゃんと働いた日の締めはゲームで生き抜きって相場が決まってるんや So it begins. เออเชี่ยไม่ทันได้ที่ 1ที่ 1เท่าไหร่700ป่ะ750อ๋อแม่งมีคนโดนเจนเสียวใส่เยอะชิบหายเลยเว้ยดูทรงแล้วอ่ะคุยโอ้เฮียที่อย่างเฮีย So it begins. ยังรอดอยู่โดนมันจะตามมาทันแล้วมันตามมาทันแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยต้องดีเลย์ด้วยวะโอ้ยเย็ดแม่กูทันเฮ้ย Deep Dark Fantasy ที่ 1 750โอเคฮะเลือกดิโอ้ยเฮียเอาไล่ตอนไหนสัปดาห์หน้าตู้นาฮิดะเข้าแล้วก็จะเล่นในนี่พอดีอีเวนต์ของนาฮิดะก็วันพุธหน้าครับแต่ว่าเจเลตจะมีทุกวันจันทร์ไม่ก็อังคารไม่คนนี้ที่จะมีวันจันทร์วันพุธของสัปดาห์หน้าโอ้
ไม่โดนเว้ยเฮ้ยไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยเอ้ย Well done. 150ไม่ปล่อยดิSo it begins. เอ้ยเย็ดปุ๊บโอ้ยกูจะลู่ไหมนี่โอ้แล้วกูพุ่งดาวลุ่มพุ่งแรงเนี่ยประเด็นVictory is mine ได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไลฟ์เซนเลตเร็วๆนี้ขึ้นในนี่2 แผ่นเร็วๆนี่แหละออกแล้วก็มาแบกไม่พร้อมไม่เป็นไรเราออกมาก่อนโอ้มาแล้วโอเคแม่งดังมากเสียงเข้าปะวะอยู่ไหนวะมาเตรียมตัวรับชมรับฟังรับดูอะไรกันนะก็ได้เลยปั๊บตั้งไลค์ก่อนภาษาไทยสวัสดีฟ็อกซี่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมเซเลโซซิโร่ประจำครั้งนี้มา Great to see you all again. I'm the intelligence broker with the hottest gossip on the scene, Mr. Z. And next to me is... Hello, Lady Meow. Lady Meow. Hi, everyone. Welcome to the show. In today's live stream, I'll be teaming up with Lady Meow to bring you all the latest updates. We truly appreciate your support. Why so serious, Mr. Why Z? so serious, You're Mr. not Z? nervous because the story is about Section 6 this มา time, ในเรื่องของ are you? Section 6 กันแล้ว Not at all. Section 6 is an elite team specifically trained ปฏิ to บัติการใน handle ฮอลโล hollow เฉพาะ disasters. และทำหน้า To ที่ดูแล residents of ฮอลโล New ซีโร่ด้วย Aragon, they're like guardians watching over us. That might be a bit of an exaggeration, but for the average person,
Section 6 is definitely a group to look up ฝัน to. ถึงกันเท่านั้น I heard แล้วเราก็ได้ they ทำงานกับ got quite a fan Section 6 base. ด้วย As the best intel broker in New Eridu, I've infiltrated the Section 6 fan club and got an inside scoop about the team. Next, I'll be introducing them to you all. มา But before we get to Section 6, we have to first introduce HAND, the Holo Affairs and Neutralization Department. เอาวะแนะนำ They're one of the เกี่ยวกับ top แนะนำกับ governing แฮน agencies in New Eridu. Oh, the bureaucracy. โอ้แผ่นที่ใหม่ Let's not put it that way. Although they're a high-level organization involved in city administration, HAND mainly handles matters related to Holo disasters. As a specialized agency, HAND needs its own armed forces, which is why they established Holo โอ้ Special Operations. มิยาบิ And Section 6 is the 6th unit Section of 6 ก็อยู่หนึ่งใน HSL. แฮนนั่นแหละ That's right. Section 6 has built quite the reputation since its establishment and gained a ได้ lot คุย of กับสุขา respect คุแล้ว among the public. Though, under normal circumstances, few get the chance to interact with them. But if you ever get caught up in a Holo disaster or some Holo-related crime, you might just meet this elite team. Yup. If you do run into them, consider it both a blessing and a curse. Oh, what do you mean? Well, it's a blessing in the sense that Section 6 Ooh, is สวยว่ะ undeniably skilled and will definitely rescue you. เหี้ย But it's also a curse, since the team members are all pretty eccentric, so you still better hope for the best. Well, you aren't เป็นกัน wrong เอง about ขนาด that, Lady แม่งมี Neil, แฟนคลับ but ด้วยเว้ย don't worry, everyone. There is one normal มีคน person ปก among ติ them ที่ that พึ่ง you พาได้ can อยู่ตั้ง rely คน on. หนึ่ง You mean Miss Yanagi, right? That's right. And the story Yanagi. we're about to witness Yanagi. also revolves around Miss Yanagi. Everyone ยานิงิ knows เป็นคน now ธรรม that ดา HSO คน Section ใน 6 คนที่ is ดู part ธรรม of ดาที่สุด Han's แล้วใน armed กลุ่มนี้ forces. โอเค And กู that เข้า the ใจ team ได้อยู่ members are all highly capable fighters. The founder and team ส่ leader, วนเขาคู่ Miss ก็แป Hoshimi ลกๆอีหนุ่ม Miyabi, is particularly นักธนูดาบคู่ exceptional. มันก็ But ดู his เบียว Miss มิยา Yanagi บิแม่งดูเป็นคนที่ that กูคุยได้ transforms ดู the ที่สุด raw ละ power of Section 6's field agents into an effective มิ asset ยา in บิแม่งก็ battle. จะแบบฉันจะแก้แค้นให้ได้อย่างเดียวเลย Miss เหี้ย Yanagi is the brains behind the team. You could put it that way, but if you want to know more, ยังอยู่ Let's หัว play สม the องของทีมว่ะ VCR. What's wrong, Deputy Chief? It's probably just my imagination, but I feel like something is about to เกิ happen. ดขึ้นอะไรก็ไม่รู้ Hollow Special Operations Section 6, Heroes of New Eridu. I'm afraid no one in แต่ this เราไม่ world มีใคร needs your ไม่เคยตอบ salvation. พูดหรอกว่าแต่ฟักใครพูดวะ That logo, it's... Here, I can fail countless times, but you can afford a single mistake. hurting people like this. The special monster we're looking for must be you. ยาอะไรงี้อะโนมาลี่ เฮ้ยไลเตอร์ Lighter of the sons of Kalos. ชันไรเตอร์สปาร์แห่งสปาร์ออฟคอริดอร์ I'm here เขา to ประกาศ issue a คำท้า challenge กับ to ผู้นั้น all คน of ที่ you. นี่โอ้โหสตันอีที่อะไรวะเนี่ย To deal with you, fists are more than enough. You've got a plan to take them down, right? โคตรชอบเลยเหี้ยไรเตอร์มันจะเท่ไปไหนวะ Fukishiro Yanagi! wow, that was a lot of info. Were Miss Yanagi and คือ Miss กันเองกับ Miyabi เมียบีสู้กันเอง fighting? งั้นเหรอ I wonder what ไม่ happened. น่าใช่สู้กันเองหรอกไอ้เหี้ยก็น่าจะเจอสารตกค้างจากฮอล Hey, โล Lady อะ Meow, why are you always Double revealing Ginker. information ahead of me? Where did you even source that from? Come on, Mr. Z. I'm an intel broker too, you know. I managed to get some audio files of Miss Yanagi. Wanna listen? What? Hello, I'm Tsukishiro Yanagi, Deputy Chief and Intelligence Officer of Section 6. อ่าฮะ Is this from a public recording? Hello, Chief Tsukishiro Yanagi. Sorry, I'm the Deputy Chief. The Chief of Section 6 is Hoshimi Miyabi. Please be careful not to confuse รอ our งหัวหน้า positions. ที่ทำงานทุกอย่าง How are you กู having ดู a ทรงแล้ว conversation with the recording?
Thank you for the clarification, Miss Yanagi. I heard Section 6 was single-handedly established by Miss Miyabi, and that it's an elite team that holds a rather special position even within hand. Is there some deeper story เบื้อง behind ลึกเบื้องหลังอะไรหรือ it? เปล่า Chief Miyabi played a key role in establishing Section 6, but it was also a decision carefully made by hand and the city administration in consideration of the state of the city and the Hollows. We share the same mission as our other colleagues at hand, to deal with hollow disasters. Residents of New Eridu can also log into the city's official website for public information on all divisions of hand. Oh my, quite the official answer. You sure don't let anything slip through, huh? Well, I heard that the members of Section 6 are all rather eccentric. How do you coordinate them, Miss Yanagi? Section 6 operates smoothly under our chief's leadership. ของคนได้อยู่ I แล้ว simply ใช่แค่ assist เขา her ช่วย by บอก handling ว่า minor ย่อย tasks ๆ when ให้มัน needed. ทำไปครั้งเท่านั้น Our team is equipped to deal with any major กู hollow-related ดูทรงแล้ว incidents, and อี my teammates มิยาบิ know what น่าจะ they're เป็นตัวที่ doing, แบบ so there's no need for too much supervision. Of course, if anyone's เพ่ง skipping กด shifts อะไร or ทำนอง slacking เนี้ย off, เหี้ย then ๆเป็น it's หัวหน้า my ที่ดูน่า duty กลัว to discipline them. ส่วน Is ยา it นางิ just นี่ก็ my imagination อารมณ์ or ประมาณ did the room just get อาโกะ colder? บวกอิโอริ Must be your imagination. But I can tell this family would fall apart without you. All right, let's talk about Section 6's latest operation now. ไม่น่าใช่อาโกะบวกอิโอ Can ริ you น่าจะเป็นอา tell โกะบวก us กับ about what you encountered during จำ this ชื่อไม่ได้แล้ว incident? น้องแว่นชื่อว่าอะไร We วะ were invited by the HIA to test some new technology, which included trying out new equipment and recording raw data. อ่าฮะ The specifics are confidential. อยากรู้มากกว่าว่าในเรื่องครั้งเนี้ย Something จะเดิน big เรื่อง must แบบ have ไหน happened here. แบบ Could it be related ฟ็อก to ซี่ the ไม่ new เกี่ยวข้องเหมือน equipment? เดิมไหมถ้าฟ็อกซี่ไม่เกี่ยวข้องเหมือนเดิม Curiosity is เข้าใจได้ killing me. แต่อีแพทที่แล้วเนี่ย Looks like we'll have to find out the เรามี truth เรื่องแบบมีฟ็อกซี่ ourselves นะ แต่กู when ไม่ we รู้ get สึก to ว่า experience กู the ทำหน้าที่ new ของฟ็อกซี่เลย special episode. Anyway, thank you for sharing ใน this, กระดานมึง Yanagi. บอกว่าจะทำให้น้อยลง แต่ Can't นี่ believe I แต่อี didn't แพท know about this มีอยู่ intel. สองนี่คือมึงตัด I เลยนะ failed as an intel broker. ตัดทิ้งแบบ Don't be sad, Mr. Z. นี่น้อยลงหรือมึง There's ตัด more to ทิ้ง the เลยวะ story in the outer ring, right? We're counting on you to fill us in about that. Really? Am I still qualified to do this? Go ahead. Then let's shift our focus โฟ back กัส to ฝั่ the งออโต้ outer ลิง ring ก่อ for นเล now. ย Although the Tour de Inferno has concluded, the story of a ตอน certain นี้สาว champion ๆน่าจะอยาก remains untold. ดูฝั่งออโต้ลิง After the อย่าง Tour พี่ de ไลเตอ Inferno, ร์กัน I'm ละ sure all you proxies are more familiar with Lighter now. And as the champion of the Sons of Caledon, he doesn't Jam Life concern Hands Up himself Caledon. with the names of those he's defeated. Sporting his leather jacket accented with a bright red scarf, I'd say he's the coolest guy in my book. ผู้ชายที่เท่ที่สุด Perhaps เท่าที่ the ผมเคยเห็น question มา is, why would someone so independent like คนที่ him ดูสัน join ดาน a หมาย biker ถึง gang? ชื่อแก๊งนักบิดได้ละ Well, although Lighter might seem like quite the lone wolf, he actually cherishes every member of ค the นใน Sons ส of นามคนดู Caledon. จับมาก But there must be some hidden reason behind his decision to join them. A hidden reason? In that case, should we ask Lighter himself? Don't tell me you have a recording of him too. Hello, Mr. Lighter. Hello. Why did you join the Sons of Caledon? Wait, are you really just gonna ask like that? If there's a hidden reason, he wouldn't เดี๋ยว just แม่งบอก tell us. I owed Big Daddy a ฉัน favor. แค่ติดหนี่คุณป้า Huh? ฉันแค่ติด That's หนี่ it? ป้า I see. As expected of Mr. Lighter, straightforward and honest. ไม่ Thanks. ไม่ออมคอ Speaking of which, พูดน้อยด้วย the อี Tour de Inferno is over แหมไอ้ and สั a ตว์ new ตอนคุยกับ overlord has been crowned. ตอนคุยกับบิลลี่ But นี่ I heard โม้ there's ใหญ่เลย something นะ called settlement days in the outer ring. Ah, I've heard of it too. By tradition, Lee Billy, within 3 Billy, days of the new yeah. overlord taking charge, anyone with past grievances can challenge the new leader to settle scores. This is also a chance for the gangs to resolve personal grudges. In the past, these challenges were certainly far more brutal. But in recent times, settlement days is more like a festival, and it's become rare to see anyone actually trying to make trouble for the overlord. Do you think anyone would ท้าทาย challenge ก you, ว่าคุณไล Mr. เตอ Lighter? ร์ Certainly seems so. See you ท้ามา around. แล้วไม่ใช่ขอตัวก่อน And ดูเหมือนจะ there มี he คำท้า goes. มาแล้วไอ้ That อีขวด didn't แก้ว take ที่ปามา long. เมื่อกี้คือ And อะไร he วะ doesn't seem nervous at all. Right. It doesn't seem like the Sons of Caledon are taking settlement days very seriously. But like Lighter just said, things have calmed down a bit in the past few years. In Lighter's agent story, you'll receive an invitation from the Sons of Caledon เค to participate in this outer ring celebration. As the settlement days begin, everyone in the Sons of Caledon is goofing around.
Meanwhile, Lighter readily accepts challenges and steps into the arena. However, as he continues to win battle after battle, the situation starts to take an unexpected turn. And this is where you leave everyone hanging? Hey! If we give away too much, there won't be any มันมีอะไรให้เราติด suspense. ตามจริง Speaking of the outer ring, isn't Perlman still out cold there? We shouldn't forget, he still has crucial intel. Not to worry, it won't take long before your proxies can get that crucial intel from เพอร์แมน Perlman. เนี่ยเฮีย And Section 6's elites will, through an unexpected turn of events, end up becoming involved with the Vision case. This is just the start of Bell and Wise's story with the members of Section 6, so please stay tuned for future installments of the main story. There'll still be some time before the continuation of that story. So, let's return to version 1.3 and get to มาทำเอเจนต์ให้ทุก introducing คนได้ our ฟังกันแล้ว agents. มา We're moving on already. Alright, let's dive into the intel on Miss Tsukishiro Yanagi. ซึกิชิโร่ยานา As you กิ can see, I'm the one giving the info this time. Tsukishiro เป็นไฟ Yanagi, ฟ้า a anomaly member of เอามา Section 6 and an S-rank anomaly agent with power chip electrifying เกรดชัด attacks. เจน Seriously, Like Grade doesn't Room 2 anyone เลย care ยี่ that I'm the one who got this info? She wields a naginata that matches her slender frame. In combat, she uses a combination of styles to take down enemies. Her special attack lets her attack enemies while changing her stance. Yanagi's available moves will change เป็นที่แตกต่าง depending กัน on ด้ว her ย stance, ฮะ and she'll also get different buffs. These buffs remain in effect for some time after Yanagi switches stances. Simply put, as long as you keep a good ท่ามัน rhythm ไม่เหมื of อนกันเลย switching her stances, Yanagi can continuously receive the buffs from both stances. Also, after Yanagi switches her stance, every time she deals damage with a basic attack, her anomaly buildup increases. เพื่อนๆด้วย When she unleashes her EX special attack, Yanagi enters Shinra Bansho state and switches her stance. She charges up and rushes ดู in แล้ว with น่า a จะมาเล่น forward กับเบอร์นิส stab, ได้ดีกว่า followed by a powerful downward attack, dealing electric damage. If เป็น the ดับ target เบิล is under an ดับเบิลดิสออเดอ anomaly, ร์ Yanagi will trigger a special ไอ้ disorder เบอร์นิส effect ระเบิดดิส without ออเดอร์ removing แล้ว the ยา target's นากิมาระเบิด anomaly while ดิ giving สออเดอร์ herself เหมือน a กัน buff. Now, let's see this in action. เดี๋ยว In combat, you can switch Yanagi in to unleash her EX special attack after her teammate triggers an anomaly, dealing extra damage while applying debuffs. In such cases, Yanagi deals massive electric damage while switching from stance to stance to maintain her buffs. There is none of the usual gentleness that Yanagi seems to exude when เดี๋ยวตัว activating her ตัว ultimate, ตัวละคร only เข้าตู้ intense เอ้ย focus เข้า as เกม she ต้องมา lets เช็ค loose กัน a อีกที flurry แต่ of deadly ผม slashes. ไม่น่าจะเปิดนะ Trust ยานางิ me, you don't want to be เพ on ราะ her ตอนนี้ bad ทีม side ที่มีอยู่ตอนนี้มันก็ Agreed, power but full in อยู่แล้ว her day-to-day life, Yanagi is still a อยากได้ gentle เบอร์นิสมาก person. กว่า She only becomes that serious when things get real. Oh? Got more details to share? I can't give away everything just yet. Now let's shift our มาดู focus ไร to เตอร์ Lighter. Here comes Lighter, an S-rank fire and stun agent. S แรง If ส you ตัน saw our last special program, you probably still remember this cool dude. Indeed, he's a proud member of the Sons of Caledon, no doubt. With those golden gauntlets and that red scarf, he certainly stands out in a crowd. But truth be told, Lighter's not one to hog the spotlight. And of course, he uses his fist เป็นสตัน in นะแต่ combat. เป็นสตันนะแต่ Lighter faces his enemies head-on in มึง close ดูเป็น range ตัวทำดาเมจ combat. ได้ดีมาก And เลย when his morale is high enough, the fifth hit of his basic attack sends him into an enhanced เชี่ย state. มึงสตัน In แน่ this เปล่าวะ state, he consumes morale and increases his impact to quickly stun สตัน his อย่างรวดเร็ว foes. His แต่ attacks เกียร์สตัน also มันก็ขึ้นไว reduce จริ the ง target's fire and ice resistance and makes them stunned longer. Also, ไอ้สัตว์ when Lighter fights alongside teammates with the attack specialty or his Sons of Caledon friends, ถ้ามีซันออฟ he คอริดอนอยู่ allows ด้วย his กัน teammates to deal more fire and ice damage when ต้อง he ความเสีย hits หายไฟและน้ำ enemies. แข็งเพิ่มขึ้น What the fuck During combat, Lighter recovers morale as his teammates face off เดี๋ยวนะ against opponents.
มึงใส่ Once 2 สตัน Slider is ready to roll, you can use a quick assist to switch him in. He can hammer enemies with a continuous flurry of punches while nimbly dodging attacks. This helps him จ stun ริงแหละ enemies ไลเตอร์มันไม่เชิง quicker, เป็น setting ตัว up ส his ตันน่ะ team for some มันเหมือน serious เป็นตัวซับ DPS. ซับดาเมจมากกว่า And when it's time for his ultimate, Lighter slams the ground with a Lighter powerful slam. punch, dealing massive damage and daze to nearby enemies. With his fiery fists and powerful fighting style, Lighter sure is a hot one. Right. Got it. อ่า That's all for our new agents, but let's not forget our new Bang Boo. Bang Boo Batty ใหม่ Boo and Night Boo. แบดดี้บูกับ Two ไนท์บู new Bang Boo? Any chance they'll help get our mahjong game going? We're still short 2 players, you know. แบดดี้บูคุ้น I don't think so. Let's stay on track. After the 1.3 update, proxies can signal แรง search เอ in แบ the ดดี้ Bang บู Boo อ๋อไอ channel ตัวนี้ไง to ที่ get อยู่กับเจ A-rank Bang ที่อยู่ Boo กับเจไอ้เหี้ย and may also get Là Night Night Boo. Boo as a reward Ê, for mà ngăn. the event The Mystery of Arpeggio Fault. ดีแล้ว Just อย่าเอา so เอ you สออกมาบ่อย know, the only way to obtain Night Boo as of now will be from that event. อันนี้แบดดี้บู Batty Boo is an A-rank Bang Boo who uses rockets and Molotov cocktails to Molotov deal fire cocktail damage โจมตี with his เป้าหมาย active skill. When teaming up with an agent and activating a chain attack, Batty Boo leaps forward and shoots a rocket, dealing fire damage in a large area ahead. Take them all out อันนี้ Night with Boo one big blast. Very nice. ไอ้เหี้ยยูนิคอร์น Now our other A-rank Bang Boo, Night Boo, can summon stars onto the battlefield. Collecting those stars restores energy for agents. When activating a chain attack, Night Boo summons 3 rainbow ponies. เล่น The โบ ponies โบ trample นี่ enemies ahead, dealing ether ไอ้เหี้ย damage. มาลิตันโบนี่เลย With มึง these ไอ้ new สัตว์ agents and Bang Boo raring to go, let's talk about signal searching. Meow. In the first half of version ครึ่งแรก 1.3, proxies will have access to the exclusive channel Moonlit Serenity and the W Engine channel Dissonant Sonata, where you can obtain the exclusive S-rank agents Tsukishiro Yanagi and S-rank W Engine Time Weaver. In the latter half, the exclusive channel Champion of Embers and the W Engine channel Dissonant Sonata will be offering exclusive ข้างหลังก็ S-rank เป็นไล agent เตอร์ Lighter and the S-rank W Engine Blazing Laurel. As for the 1.3 อ่ะ check-in แจกเหมือน event, เดิม each proxy can get 10 encrypted master tapes and 10 boopons in total. เหมือนเดิม So don't forget to log in. คูปอง10 อัน Also, many of you probably know that you can obtain a dynamic background when reaching Trust Rank 4 with characters. Here are Yanagi and Lighter's dynamic backgrounds. อ้าวมีโชว์ดูอ่ะโหมึงสวยจังอ่ะ Ooh, those are nice. เชี่ยง Better สวย get เลย those trust ranks up. โอ้ตายแล้ว And don't forget กูจะ the โดน new ตกว่า Bang เนี่ยแหละ Boo. ไม่ได้ These new friends are itching to team up with อ่า you ไลเตอ all. ร์ไลเตอร์มัน Maybe ก็ we จะ can โชว์รอ squeeze in a หน้า couple บาร์ rounds of mahjong before they go join our proxies. Perhaps we หรือ should หน้าบาร์ขอ drop งเบอร์ that นิสด้วยนะ topic for now. ไอ้เหี้ยพวกกูเพิ่งหลอนจากเบอร์นิ่ง What ดีไซน์ topic มา should we talk about instead? Maybe Mocktail something Mixer that the Ice. proxies really like. Redemption code, go! แจกโค้ดไปกดเองใน Hoyo Lab นะ กดทีเดียวเลย แล้วก็มีแค่โค้ดเดียวด้วยโคตรดีโค้ดเดียวแจกแบบอัดแน่นๆไปเลยอ่ะโค้ดรับได้เลยเปล่าวะรับได้เลยจะได้เอเชีย With the version 1.3 update, we'll be introducing some new events and game modes แลก too. รับสำเร็จ Let's take a look. เกมโหมดใหม่ First เหร of อ all, Miss Yanagi and Mr. Lighter's stories are coming. Right. เนื้อเรื่อง In version 1.3, our new stories will be available through the themed event TV schedule. This event has unique tokens, which proxies can earn from story broadcast and warm-up exercises, and then exchange them for rewards.
In Sugishiro Yanagi's program in the TV schedule, Moonlight Traces, proxies can check out Sugishiro Yanagi's story and themed stages. Meanwhile, in Lighter's TV schedule program, the champion not only can find Lighter's story and stages, he can also check out the special play in which players can use Lighter across a series of horizontal battle stages. Each stage will give Lighter a different buff. Of course, we can't let Lighter fight alone. At the start of each stage, proxies can designate an agent as a supporting character. Call them in at the right times to summon them and have them unleash their skills. Bad boy ปะ Timing your support character right can lead to additional ไอ้ buffs. เหี้ย As for our combat lovers, we've added a new permanent gameplay mode, Yeah, the yeah. simulated battle ที่ฟูแม่ง trials. เอาไปเคารพ By อะ fighting battle after exhilarating battle, proxies can steadily climb higher on the tower. ไต่หอ Apart from polychrome rewards, players will obtain a badge upon เหี้ reaching ย a แล้วหอ certain แม่งอย่าง floor. ว่างไอ้สัต The ว์ higher you climb, the shinier your medal gets. But please keep this in mind. The higher you climb, the tougher your opponents. And your agents won't ฟื้น recover ฟูเลือดไม่ได้ until you complete the entire ไม่เป็นไร phase. Like your HP, กูแค่ให้เจนไม่โดนโจม agents ตีก็ will พอ retain บอก the ว่าไอ้ amount สัต of ว์ HP they had from the previous battle. When an agent falls in battle, proxies can select a replacement from their reserves. อ่าฮะ As you keep going through the challenge, you'll unlock more agents to choose from. Yep. And enemy abilities will get stronger in simulated battle trials too. For example, when you beat one of the twin bosses, they อีเหี้ย resurrect กูลื faster มไป than in อี regular พี่น้อง fights. เหี้ยนี่กูควรจะเล่นตัวดาเมจสด Flexible with your teams to conquer that tower. มาเล่นดาเมจสดแม่งลำบากชิบหาย In addition, we're adding a new roguelike gameplay mode in Hollow Zero Hollow called Zero ใหม่ The Mystery of Arpeggio Fault. This mode is split into 5 chapters. Each chapter has multiple floors of randomly generated areas waiting to be ด่านละ explored. 150 As you can see, in this mode, proxies will encounter various events as they explore using the HDD. You can fight enemies by ramming their tiles and defeat them by literally bumping into them with sufficient combat power. In addition, you can even loot some NPCs via board combat. Like this innocent เดี๋ยวค่อยไป shopkeeper here. ไอ้ฟังตอนนี้ไม่รู้เรื่องเดี๋ยว Let's ต้องไป help นั่ง ourselves to all the loot. ไปนั่งลุยเองอะ Looks like even the store owners can't resist the proxy's sheer power, their sharp wit. Also in this game mode, instead of applying to combat, Rizonia will affect the HDD TV monitor board. The Bangbu you get in-game will show up as special Bangbu Rizonia, following proxies and providing bonus effects. During exploration, proxies will gain EXP, which can be used to activate the Blessing Group, chosen at the start to boost your exploration abilities. อ๋อ Once you've finished exploring a floor, you can move on to the next one for more resources. The resources you collect can be used to upgrade your skill tree while outside the game mode, giving you even more buffs for your next adventure. And the neat thing is, the buffs you get from the skill tree are completely up to you. So, proxies can customize their skills to suit their style. Now that we've talked about the gameplay, let's discuss rewards. There are both อ๋อ permanent แจก and limited time ในบูฟ rewards. รี Besides polychromes, proxies can also get the new Bangbu, Night Boo. I won't delve into the details Betty Boo here. ก็หาจาก Let's ไอ้นี่ leave แล้ it วกัน to เนาะ our proxies to explore for themselves. Oh, and I heard that the HIA is hosting a new event too. There, proxies can engage in test battles with different buffs for each stage. SIA Notably, they're offering stages where you can test out the new agent Tsukishiro Yanagi. Utilizing ได้ลองใช้ specific ยานางิด้วย buffs, proxies can try soloing the stages เหี้ย with ด่าน a ใหม่แม่ง single กลาง agent. เมืองไอ้ So ไอ้นี่ don't เลย miss อะ out if that sounds like something you're into. กลางลูมิน่า By ส the แควร์เลยอะ have you heard the buzz about Breaded Belief in New Eridu? They're gearing up to open a pop-up store at Lumina Square soon. Wow, perhaps we'll bump into some familiar faces. Not only that, word has it that the chef needs some help to host a special group of lucky customers. Lend a hand, and you might score a spot as a VVVIP customer at the store. And who knows, there might be more rewards waiting too. เหี้ยเป็น Little Bangbu คราวที่ dreaming แล้วเป็นผู้ big จัดการ dreams. รอบนี้เป็นลูกจ้าง Apart from this ไอ้สัตว์ recruitment for catering services, a Bangbu coach has thrown out an invite too.
The Enna Assistant Program event is coming your way in version 1.3. During this event, proxies can visit different Bangbu each day to accept tasks. เป็นรับเควส Take photos for the Bangbu ถ่าย and ไป assist ถ่าย the รูป coach แบ in งบู checking ตาม on สถาน the ที่ results ต่าง of ๆเนาะ their training. Those Anigo. bamboo can be a handful. If you want to check the results of their training, you gotta start by counting them. Don't let any distractions throw you off. Bangbu always appreciate a helping hand from proxies. So, besides the event rewards, you can also get some photo wall decorations in แต่ return. กิจกรรมแรกๆมันสนุกนะ There's also ส a นุกดี bamboo with a นับ little แบงบูเนี่ย cart handing out tasks too. Head over to the Help Kai event, complete tasks, and get some sweet rewards as thanks. ไปทำกิจกรรมบางอย่าง Way, have you heard? Sanzi Studio is opening up in Lumina Square. โซนซี They're ซีโอ what stocking the up fuck on all the latest gadgets. Swing by and check it out. Don't just window shop. โอ้ If you เฮี see ยแต่ง something ห้อง like, grab it and show off เอา your แล้วไงมึง latest finds on your display stand on the second floor of the video store. Treat yourself to something nice. In addition, we will be getting double เอาแล้วไง jobs มึงไอ้เฮีย events แต่งห้อง for combat simulation and routine cleanup. So proxies, อ๋อคูณ get สอง your farming hats on. In version 1.3, we optimized the layout of the France system, expanding the size of the name card and adding a section to ตั้ง display มีชื่อ titles ฉา and ยาด้วย badges. Proxies will be able to get various titles from events and from Agent Trust. แล้วก็มี You ชิ can ว only อันนี้ด้วยวะ equip one title. กูจะเอาชิวมาประ And ดับ as หน้า for these badges, ให้ you มึง can รู้ earn ว่า them กู from เจ๋ง various game modes and have multiple on display at once. Of course, if you'd rather not show off any titles or badges, that's totally ปิด fine ได้ too. Just change your title or toggle both off through your แต่ social อีกเรื่องที่น่า settings. ด่าคืออะไรรู้ไหม All those events, proxies will have อยาก their ได้ hands ถ้า full เป็นเรื่อง for a สวย while. ๆอ่ะ But wait, เปิด there's เปิด more. M สิครับ I know you've got a whole list of หน้าแบนเนอร์ตัวละครเนี่ย optimizations เปิด M too. สิครับ Come on, spill. M3 และ M6 Of course, อยาก of จะบ้า course. และ M6 แม่ง In สวยสุด version 1.3, we've tweaked the functionality, appearance, and gadgets for the compendium. อ้าวฟังก์ชันไอ้นี่ For example, we've improved how daily tasks are displayed under the Errands tab. Now, even if your engagement is maxed out, you'll still see incomplete tasks marked out with the Go To button for easy access. We've also revamped the มันต้องจริ weekly งจังขนาดนี้เหรอ tasks กู at แค่ the เข้าไป very left under the Errands tab. This update introduces a new ไอ้นี่ interface and way to choose รับเงิน tasks, จากเคาน์เตอ which ร์ refresh ขูดบัตรห weekly. มาแดกกาแฟ This จบ update will drop on November 11th, a week after the new ทำไม version จะไม่ยาก is ขึ้นเหรอ released. Moreover, the Challenge tab has been renamed to Combat for better clarity. Under the Combat tab, you'll find new ways to access standard game modes, like the Investigator Training course in version 1.2 and the new game modes that will be added in version 1.3. We've added a new Tactics tab on the far right side of the compendium. Proxies can use it to access combat tutorial stages, getting more familiar with the mechanics, meeting learning targets, and obtaining first clear rewards. Plus, you can access free training and your cooperation exercises from here too. All these training exercises are now conveniently grouped together. Yeah, and also, we've optimized the interfaces, layouts, stores, and the claiming of rewards for Notorious หน้า Hunt, ร้านค้า Shiyu Defense, and Hollow Zero. เออ We've ให้มัน also ดูง่าย added ขึ้น a เนาะ new related agent feature for Expert Challenge, Notorious Hunt, and Routine Cleanup, where proxies can now check agents who need ตัว the ละครที่ได้ materials ใช้ and อันนั้น disk มัน drives อันนั้น from น่ะเหรอ each ดี stage. เว้ยดี When it comes กู to บอกไปเลยว่า building your ไอ้แฟก agents, เกียเนี่ยใครได้ใช้ we've มั่ง made a number of changes regarding materials, drive disks, W engines, and more. For example, we're adding a Ah, quick W engine craft แจกฟรีใหม่เหรอวะ /dismantle function in version อ๋อไม่ใช่ 1.3. In the past, when you were short on เรื่องการแยก materials, วั you ส could ดุ either W craft engine with lower level mats, dismantle more advanced ones, or use comprehensive ones to fill in the gaps. However, okay. only materials one level lower were considered before. With this update, the system now checks for materials across levels. You can skip slogging through multiple interfaces, crafting level by level, and instead get everything you need on a single pop-up window. Provided you have enough necessary ก็คือไม่ต้องไป materials, นั่ง of เสีย course. เวลา Yep. เป็นขั้น So, ๆไป if you're มึงก็แบบ running low on จากขั้น materials ต่ำสุด one level down, ไม่ but จะ have คำนวณเลย plenty มึงต้อง of ใช้เท่าไหร่ even มั่ง lower เพื่อจะ level นี่เลยที materials, เดียว you can craft ดี across levels with a single action. I like it.
But while we've always been able to craft low-level materials into more advanced ones, then maybe we should let other items have a go too. You bet. In version 1.3, we're extending this handy feature ไม่ to ต้องไป drive disk master กด copies as ลุ้น well. ไอเหรียญแดง So, ละ proxies will be able to craft more advanced tuning items to get more ลุ้น advanced ดิสทอง drive ได้เลย disks. That really is handy. Oh yeah, and that's not the end of it. We've added a new เหี้ย sort คุณ by ภาพ time ชีวิต to แม่ง the มา drive เร็ว disk มาก menu. Then I can also sort my drive disks by when I got ย่อย them ได้ and ที่นี่เลย dismantle them in batches now too. Exactly. We've optimized the whole drive disk dismantling experience. We've made it so you can sort your drive disks when dismantling, making it a breeze to filter disks that you คุณภาพ don't ชีวิต need. มาเร็วมาก Plus, the old Select All has been replaced by Quick Select. Just a tap, and you can select all drive disks of a specific grade or all those marked as discarded. We've added a new details button for dismantling drive disks and W engines. And the original Okay. filter button is now an icon with text for better clarity. These minor UI changes can really amp up the whole experience. Also, in version 1.3, you can pin your favorite agents and Bangbu. You can pin your agents and Bangbu for the agent menu, เราจะ remodeling ได้ไอ้ shop, นี่ Bangbu เลือกง่าย deployment ๆไอ้ interface, นี่เลือก and ได้เร็ว more. Now you can find your faves with ease. And let's not forget about the tweaks in the drive disk selection screen over at the music store. Now you can view more sets at ง่ายขึ้น once. Moreover, we've added quick access from the drive disk recommendations interface. อันนี้จำนวนคน Overall, ที่ใช้ these touches are ว่าป all ระมาณไหน about smoothing out the bumps in your experience. Oh no, all that excitement drained my energy. Time for a cat nap. แอดแนป Huh? Wait! Hey! Hang on a little longer. Lady Meow! Lady Meow! Don't worry, proxies. We're professional intel brokers. Even if we're nodding off, we'll stay hanging on. Well, that's a wrap for today's show. Thanks for tuning in. Catch you next time. Bye! อย่าเชียร์นะครับเอ๊ะฮะอะไรอ๋อเพลงหมดแล้วเนาะเดี๋ยวให้มันจบแบบจบไปเลยดีกว่าแล้วค่อยกดย้อนทีเดียวจะได้คุยกันได้ว่ามีอะไรมาใหม่มั่งคราวนี้มีองค์กรร้ายใหม่ที่ให้กูโฟกัสอีกแล้วเอางี้กูย้อนเลยแล้วกัน So, let's return to version 1.3 and get to introducing. จะได้งี้ดูความสามารถก่อน She wields a naginata that matches her slender frame. น้ำในเกมต่าง In combat, she uses a combination of styles to take down enemies. Her special attack ที่ยังโจมตีเธอจะถัดต้นท่าเต็มไปพร้อม lets her กัน attack enemies while changing her stance. Yanagi's available moves ต้น will ท่า change น่าจะโจมตีเปลี่ยนไปแล้วมีเอฟเฟกต์บัฟแตกต่างกัน depending on ด้วย her stance, and she'll also get different buffs. These buffs remain in effect for some time after Yanagi switches stances. Simply put, as long as you keep a แต่ใดคุณสามารถสลับต้นทางจะได้อย่างเป็นจังหวะสามารถรับบัฟทั้งสองต้นท่าได้อย่างต่อเนื่อง good rhythm of switching her stances, Yanagi can continuously receive the buffs from both stances. Also, after Yanagi switches her stance, every time she deals damage with a basic attack, her anomaly build-up เพิ่ม increases. ขึ้นอีกด้วยWhen she unleashes her EX special เมื่อใช้สกิลพิเศษเข้าสู่สถานะ attack, Yanagi enters Shinra Bansho state and ชิระบันโช switches her stance. She charges ชาร์จพลังกดชาร์จตีรวดเร็ว
ตามด้วยการโจมตีพุ่งลงจากอากาศซึ่งสร้างความเสียหายไฟฟ้าได้อย่างรุน and แรง rushes in with a forward stab, followed by a powerful downward attack, dealing electric damage. If the target is under an anomaly, Yanagi will trigger a เกิดเอฟเฟกต์โกลาหลเป็นพิเศษ special with a forward stab and switches her stance. She charges up and rushes in with a forward stab, followed by a powerful downward attack, มันดิสออเดอร์เองอะ dealing อะไรอะ electric damage. น่าสน If the target is under an ดิสออเดอร์ด้วย anomaly, ตัวเอง Yanagi will trigger a special disorder effect without removing the target's anomaly while giving herself รวบรวมสถานที่ตัวพร้อมกับมอบบัฟให้ตัวเอง Now, let's see this in action. น่าสนว่ะเฮียมันดิสออเดอร์เองอะไม่ต้องการตัวอื่น in combat. You can ต่อสู้หลังจากที่เพื่อนร่วมทีมทำให้เป้าหมายติดเอฟเฟกต์อาจจะเป็น anomaly คุณสามารถเปลี่ยนยากิเข้ามาปล่อยสกิลพิเศษอันสมทางของเธอ switch ได้ Yanagi in to unleash her EX special attack after her teammate triggers an anomaly. You can switch Yanagi in to unleash her EX special attack after her teammate triggers an anomaly, dealing extra ความเสียหายเพิ่ม damage เติมพร้อ while มกับ applying debuffs. ทำให้ตัวติดดี In บัฟ such cases, Yanagi deals อย่างต่อ massive เนื่อง electric damage while switching โดนท่าเพื่อรักษา from บัฟของตัว stance เอ to ง stance to maintain her buffs. There is none of the usual ไม่ใช่แค่สกิลอัติเมทจะได้จะได้ gentleness that Yanagi seems to exude when activating her ultimate. Only intense focus as she lets loose a flurry of deadly slashes. Trust me, you don't want to be on her bad. Is still a everything โอ้ยยังได้ยินน่าสนใจว่ะ as เอามาดูไลเตอร์ and that red scar one to hawk the spotlight. And of course, he uses his fists in combat. Lighter faces his enemies head-on in close แล้ว range เมื่อ combat. ไอ้หลอดด้านบนถึงเกณฑ์ที่กำหนด And when his morale is high enough, the fifth hit ว่าเข้าสู่สถานะเสริมพลังได้โดยโจมตีปกติ5 ครั้ง of his basic attack sends him into an enhanced state. ก็มีบัฟข้างบนด้วยเว้ยบัฟ In this บัฟไซบน state, he 20 บัฟ consumes morale and increases his impact to quick ใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อโจมตีศัตรูให้เข้าสู่สถานะการแสดงรวด stun เร็ว his foes. His attacks also reduce the target's fire and ice resistance and makes them stun. His attacks also reduce นอกจากนี้การโจมตีของเขาจะยังลดต้านทานไฟกับน้ำแข็งฮะ the target's fire and ice ไอไฟไม่เท่าไหร่น้ำแข็ง and makes them stunned ติดสตาร์ทนานขึ้น longer. Also, when lighter เมื่อ fights ไลเตอร์ along ต่อสู้กับทีมที่เป็นสายโจมตีรุนแรงหรือเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ฝ่ายเดียวกัน ก็คือซันออฟคันยอน specialty or his หรือ sons โจมตีรุนแรงก็ of ได้ Paragon friends, he allows his เมื่อเขาโจมตีเป้าหมายทำให้ผู้ร่วมทีมสร้างความเสียหายธาตุไฟและน้ำแข็งได้มากขึ้น เป็นสตันไฟแต่เสียงเล่นกับน้ำแข็งได้กูงงว่ะ teammates to deal more fire and ice damage when he hits enemies. ไอที่ฮาคืออะไรรู้ปะมึงเอาทำไมสองสตันเนี่ยทำไมมึงไม่เปลี่ยนพี่หมาเป็นซูฮาคุวะ During combat, Lighter recovers morale as his teammates face off against opponents. Once Lighter is ready to roll, you can use a quick assist to switch him in. He can hammer enemies with a เขาสามารถประมาณ continuous flurry of punches while nimbly dodging attacks. This helps him stun enemies quicker, setting up his team for some serious DPS. And when it's time for his ultimate, Letter slams the ground with a powerful punch, dealing massive damage and daze to nearby enemies. With his fiery fists and powerful fighting ไม่มีอะไรละในเรื่องก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วก็จะมีแบงบูใหม่บัดดี้บูกับไนท์บูแจกฟรี Tsukishiro Yanagi ตู้ and ครึ่งแรก S-rank ยา W นี่ครึ่งหลังไลเตอร์ exclusive S-rank agent Lighter แจกเหมือนเดิม also dynamic backgrounds. เป็นเดมิกแบ็กกราวด์ส่วนรูปแบบของในเรื่องอยู่ไหนวะจะเปลี่ยนแบบใหม่ weapons. ขอยาได้งีจะเป็นอย่างนี้เลย Proxies can earn them for rebroadcast and warm-up exercises. เหมือนกับตอนเล่นฮงไกอ่ะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ And then exchange them for rewards. และแลกรางวัลได้ด้วยวะ In Tsukishiro Yanagi's program in the TV schedule, Moonlight Traces,
proxies can check out Tsukishiro Yanagi's story and themed stages. ของไรเตอร์มันน่าสนใจหน่อยมัน Call them in มัน at เป็น the อย่างเงี้ right ย times to summon them and have them unleash their skills. Timing your support character right can lead to additional buffs. As for our combat lovers, we've added a new permanent gameplay mode, เกมเพลย์ถาวรใหม่ Simulated Battle Trials. กูมีให้เล่น By เพิ่มแล้ว fighting battle after exhilarating battle, proxies ปีน can หอ steadily climb higher on the tower. Floor. ไต่หอโอเคมา The higher you climb, the shinier your เดี๋ยว medal เกียรติของคุณ gets. ยิ่งเปล่งประกาย But please keep this in mind. The higher you climb, the ศัตรูก็ยิ่งแข็งแกร่งมากถ้าขึ้นเท่านั้นแถมเอเจนต์ก็จะไม่ได้ฟื้นฟูพลังอะไรเลยด้วย tougher your opponents, and your agents won't recover until you complete the entire phase. Like your ก็คือต้องจัดสรรตัวละครให้อย่างดีเลยไม่เกินทุ่มครึ่งแหละครับวันนี้ไม่น่าจะเกินทุ่มครึ่ง HP, for example, agents will retain the amount of HP เอ they เจ had นต์จะ from มี the ถ้า previous ก่อนห battle. น้า When ไม่ an มี agent บัฟให้กดฟื้น HP เลยเหรอวะ falls in battle, proxies can select a replacement เจ from อ their สำรองทีมมาแทน reserves. ที่ได้เลย As you keep going through the แล้ว challenge, ถ้าไหร่เอ you'll เจนต์ที่มี unlock เลือกก็จะมาก more ขึ้นเท่านั้น agents to choose from. Yep, and enemy ต่อสู้ของศัตรูก็แข็งแกร่งขึ้นทดสอบการต่อสู้เสมือนจริงด้วย abilities will นะ get stronger in simulated battle trials too. แล้วอีสองตัวนี้ For น่า example, คันมาก when you beat one of the twin bosses, ตัวอย่างเช่นมันจะฟื้นชีพเร็วขึ้นมากกว่าการต่อสู้แบบป they กติ resurrect โอ้ยน่า faster เกลียด than in โว้ย regular fights. You gotta stay flexible with your teams ต้ to องทำให้ conquer มันล้ม that คู่ tower. อะ Go for it, proxies! In addition, we're adding a new roguelike Gameplay gameplay roguelike ใหม่ mode in Hollow Zero called ใน The Hollow Mystery Zero of Our Chapter. As you can explore อันนี้น่าสนใจอยู่ innocent แต่เดี๋ยวต้องไปลองเอง Looks like มีบัฟมีอะไร แต่เห groups มือนไม่ได้เข้าไปตี You finished- เข้าไปแบบ so you get more buffs for your next your skill tree. that we've นี่เฉยๆแล้วก็แจกไนท์บู in test อันนี้กิจกรรมถ่ายแบงบู so อ๋อไม่ใช่ different buffs for each ถ่าย stage. หนังอ๋อ So Yanagi, เป็นกิจกรรม utilizing specific buffs, ตี proxies can กิจ try กรรมต่อสู้ solo แต่ผมสนใจแมปใหม่มันเป็นไอ้นี่เลยอ่ะนิวเอเรดูตรงไอ้ดูมินาสแควร์อ่ะซึ่งทำไมมันถึงแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย what the fuck ไอ้ที่ผมสนใจทำไมแบบมันถึงเป็นลูมิ in นา the สแควร์ stages วะ with a single agent. So don't miss out if that sounds like something แต่ถ้าดูจากในเรื่องของยานางิไอแมปลูมินาสแควร์เนี่ยน่าจะเป็นไอ้นี่เลยโจรบุกไอพวกแบบพวกตัวร้ายมันบุกลูมินาสแควร์แล้วต้องปิดพื้นที่เคลียร์ you're into. คำถามคือ มึงจะเล่าในเรื่องยังไง เพราะแพท 1.0 เนี่ยเป็นช่วงเริ่มในเรื่องก็เราจะได้ทำหน้าที่ของพ็อกซี่อย่างเต็มที่ 1.1 เป็นในเรื่องของเจนซึ่งจะทำให้ เราเล่นเจนแบบ เราเข้าไปเล่นตัวละครเจนโดเลยอะแล้วก็เอาไปเดินในแมปเพื่อทำการปฏิสัมพันธ์อะไรแล้วก็เขาต่อสู้มั่งมีอะไรมั่งแล้วพอหลังจากในเรื่องเจนเสร็จเราก็จะมีในเรื่องฉิงยี่ต่อเรื่องฉิงยี่อ่ะก็ยังเป็นเรายังทำหน้าที่ของพ็อกซี่อยู่ก็คือนำแบงบูเอาแบงบูนำเอเจนต์สำรวจเนาะมันทำให้ดูโอเคเราดูเป็นพ็อกซี่ที่แบบเราได้ทำหน้าที่ E 1.2 เนี่ยมึงตัดทีวีทิ้งเลยอ่ะมึงไม่ใช่ลดแล้วมึงตัดทิ้งแปลกๆแล้วมันแบบ1.2เราเอาขนโน้ตบุ๊กมาทำเป็น SSD เคลื่อนที่แล้วให้เราทำหน้าที่เป็นพ็อกซี่ในการนำแต่กูไปเล่นอ่ะแม่งมีแต่สู้แล้วก็สู้กูไม่รู้สึกว่ากูได้เอาพ็อกซี่ไปนำตัวละครเลยแล้วต่อให้ในเรื่องจบไปแล้วหมวดไอ้นี่ไอ้เควสเวิลด์ปกติจะเรียกเวิลด์เควสอันนี้เรียกอันนี้แล้วกันเควสคอมแบทกับมันจะมีเควสคอมแบทกับเควสสำรวจซึ่งมันกันเควสคอมแบทกับเควสสำรวจเควสคอมแบทอะปกติมันไม่มีนี่อยู่แล้วไอ้เควสสำรวจปกติมันจะเป็นไอ้นี่ไงทีวีแต่อีเควสคอมแบทอะE 1.2 แม่งมีแต่เควสคอมแบทไม่มีเควสสำรวจ
เควสสำรวจหายไปเลยมันไม่ใช่รถแล้วอันนี้มันตัดทิ้งทีวีหายอ่ะรถเข้าใจได้แต่นี่มันตัดทิ้งมันไม่ใช่แล้วเราอยากรู้ว่า1.3 มึงจะเอายังไงกับโหมดทีวีวะแล้วดูทรงเฮี้ยแม่งเหมือนไม่จะตัดทิ้งอ่ะดูเนี่ยเรื่องมันเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยอ่ะเหมือนเล่นโฮมไทเทอร์อ่ะแต่อย่างน้อยอีโหมดทีวีมันก็มาใหม่ในรูปแบบของเกมเพลย์อื่นนะแต่ในเรื่องอ่ะในเรื่องมึงไม่ต้องใส่ไอ้โหมดทีวีมาขนาดนั้นก็ได้แต่มึงต้องทำให้พ็อกซี่มาดูสำคัญจริงๆอ่ะอันนี้พ็อกซี่ดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เลย By the way, have you heard the loom thought as a เสิร์ฟ from this อันนี้เด็ก recruit เสิร์ฟ the end for อัน kids นี้ตามถ่ายรูป for the bank Can be a always ไม่ appreciate ใช่มีตามถ่ายรูปกับเล่นในนี่ out นับเป็นกู tasks too. Rewards as video is opening อั up นนี้มันอะไรไม่รู้อันนี้ตกแต่งห้อง it out. and show store double drops events. ของดรอปคูณ 2แล้วก็ฟาร์มดิสคูณ Get your farming France system 2เพิ่มฉายาแล้วก็อวดชิวที่เราผ่านได้โอเค You can various not your time. events proxies Now you've got a whole of courses for the compendium. อันนี้ For example, we've improved how daily tasks ปรับ are ปรุง displayed ปรุง under daily the errands quest tab. ซึ่ง Now, ไม่รู้มันจะปรับปรุงเพราะอะไรวะเพราะปกติเราแค่คุยกับหมายเลข18เพื่อเอาเงินกับไอของอัพพรสวรรค์แล้วก็ไปขูดบัตรหมาก็ขูดลอตเตอรี่แหละแล้วก็เด็กกาแฟเท่านี้เดลี่เควสเต็มแล้ว even if your engagement is maxed out, you'll still see incomplete tasks marked out with at the very left under the errands tab. This update introduces a new at the very left under the errands tab. This update introduces a new interface and way to choose tasks. Tab. อ๋อเดี๋ยวนะ This update เข้า introduces a new redo interface and way to choose อ๋อเปลี่ยนรูปแบบไอ้เควสครอบครัวแบบใหม่ซึ่งปกติเราจะทำหน้าที่แบบอะไรนะแดกอย่างเช่นกินราเมงถ่ายรูปแมวอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีป่าเดียวดายเฮียนโลนบุ๊บไอสัตว์ไอเฮียแม่ง task, โคตรคิดเลยหรือเปล่ามุกเนี่ย which refresh อีมุก weekly. มาป่าเดียวดายเนี่ย this update will drop on เดี๋ November ยวนี้ปล่อยในวันที่21พฤศจิกา 11th, a week after the new version is released. Moreover, the challenge tab has been renamed to combat for better นอกจากนี้แท็กท้าทายเปลี่ยนเป็นแท็กต่อสู้เพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้น clarity. Under the ในแท็กต่อสู้เห็นทางเข้าเกมเพลย์ถาวรแบบใหม่ซึ่งรวมถึงหลักสูตรฝึกอบรมสำหรับเวอร์ชัน 1.2 combat tab, you'll find new ways to access standard game modes, like the investigator training course in version 1.2 and the new game modes that will be added in version จะไม่ใช่ 1.3. การท้าทายแล้ว We've จะเป็น added คอมแบ a ท new เลย tactics tab on เพิ่มแท็กกล the ยุทธ์ far right side ฝั่ of ง the ขวาสุด compendium. Proxies can use it to access มาเข้าไปนี่คอมแบท combat tutorial stages, getting more familiar, plus meeting learning targets, and obtaining first clear rewards. Plus All these training exercises แท็กติกเหรอ for เข้า notorious แท็ก hunt ติกได้เลยแล้วอันนี้ก็ layouts. ไอร้านค้าไอเนี่ยปกติเราต้องไปซื้อที่หน้าด่านไปซื้อที่หน้าด่าน Hollow Zero เลย อันนี้เราสามารถซื้อได้ในนี้แล้ว Stores 0. ไม่เชิงซื้อดิ Reward. รับราง Also วัล add routine cleanup. We're proxy for expert challenge. Notorial. แล้วก็ We've also added อันนี้อย่างเงี้ยของบอสเนี่ยอย่างเช่นของอัพไอเลยพวกเนี้ยมันจะบอกเลยว่าตัวไหนใช้มั่ง related agent feature for อย่างเช่นกด E อะไรอ่ะ expert challenge, notorious hunt, and routine related agent อ๋อ E เบลเลตทวิน feature for expert challenge. เบลเลตทวินก็จะมีบอกเลยว่าตัวไหนใช้บ้างเชียร์ไลคอนลินะโคลินซูคาคุไปป้าแล้วก็โซเยอร์ Notorious hunt and disk drive. แล้วก็แผ่นดิสเนี่ยมันจะบอกเลยว่าคุณฟาร์มดิสเนี่ยตัวไหนได้ใช้มั่งก็จะมีไลคอนเอเลนซูคาคุ
ซูคูตัดทิ้งใส่4ฟรีดอมเกตใส่ไ i เปอร์ใส่โอเคได้เอเลนใส่ไลคอนตัดทิ้งเดี๋ยวไปใส่แฟกสตัน from each stage. When it comes to building your agents, we've made a number of changes. W Engine สามารถย่อยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ You need ปกติอันเนี้ยมันต้องอัพเป็นทีละขั้นอย่างเช่นจากขั้น1ไปขั้น2ขั้น2ไปขั้น3อันนี้จากขั้น1ไปขั้น3ได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาอัพไปขั้น2แล้วค่อยไปกดหน้านี้ได้โอเค on a single, ของดีคุณภาพชีวิตมาเร็วมากเร็วมากเลย but then maybe อันนี้เรื่องการรวมดิสก็ปรับให้เหมือนกับสตาร์เร็วแล้ว let us Extended will be that really sort by แต่ดิสย่อยได้ในหน้านี้เลยไม่ต้องไปคุยกับ making it เจ๊ร้านขายแผ่น drive ดิส disk. tell to Rito in version 1.3. แล้วก็ปักหมุดติดดาวไว้ให้ตัวละครที่เราชอบได้แล้ว You can pin your favorite agents เพื่อทำให้มันขึ้นไปอยู่บนสุดแล้วจะได้หาได้ง่ายผมจะได้ติ๊กติดดาวเจนกับไอเอเลน and Bangbu. You can pin your agents and Bangbu for the agent menu, remodeling shop, music store, and Bangbu not ก็เหมือ forget นกัน about the tweaks in the drive เลือกหน้า disc selection screen over at the เลือกหน้า music ดิสดน store. ตรีได้อันนี้ทำให้ Now เห็นได้ you ชัด can ขึ้น view more sets at once. มากขึ้นได้ในคราวเดียวก็คือทำให้มันเห็นได้ง่ายขึ้นน่ะแหละ Moreover, with เพราะบางทีเราต้อง touches เลื่อนลง all เรื่อย about ๆกว่าจะเห็น smoothing out the ใน bumps แผ่นดิส in ที่เรา your ต้องใช้ experience face. Overall, these touches are all about smoothing out the bumps in your experience. โอเค Stay hanging on. Well, that หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอไปเช็คใน Facebook ก่อน Facebook มักจะมีประกาศบอกไอ้นี่Facebook มักจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นตู้ตัวละครเนี้ยมันจะบอกเลยว่า4 ดาวมีตัวอะไรมั่ง Facebook อยู่ไหนวะไม่ใช่ Facebook อยู่ไหนเซเลตกูอยู่ไหนล่ะเยคลิกเซเลตกูอยู่นะนี่ไงเซเลตนี่มาหน้านี้กันเซเลตโซซิโร่ในเรื่องใหม่โอเคแบงบูอะไรอันนี้ของใหม่ตู้ครึ่งแรกยังได้ยินมากับแอปปี้กับวิลลี่ตู้อย่างเฮี้ยกูบอกเลยตู้อย่างเฮี้ยแอปปี้สตาร์ทเร็วแต่ไม่มีบัฟอะไรให้และบิลลี่ไม่ได้ใช้เปิดยานางินี่คือแบบสวยแล้วสวยอีกโอ้โหไม่ต่างกันครับไรเตอร์ยัดแม่มากับเบนพาทอกโอเคไรเตอร์มากับเบนนะเชียมากับเบนแล้วคอลินอย่างน้อยคอลินมันยังพอแรงอยู่สำหรับคนที่ยังไม่มีตัวละครไอ้ดาเมจหลักปั้นคอลิน M6 ขึ้นมาทำหน้าที่ได้อยู่แต่เบนนี่คือแบบเชียดแม่กูทำจริงเฮ้ยโยอันนี้ไม่มีอะไรพวกกิจกรรมแจกทำได้ในเรื่องปะเสร็จเลยโซนซีโร่ไทยดีอ่ะทำไมไม่เป็นภาษาเดี๋ยวโซนซีโร่ขึ้นไทยนะไทยแลนด์กูเข้าหน้านี้เลยแม่งไม่ต่างกันเฮียเป็นเหมือนเดิมเลยช่างมึงแล้วกันอันนี้พวกอะไรใหม่ที่เขาบอกมาจำไม่ได้ละน่าจะเป็นพวกกับอัปเดตใหม่อะไรพวกเนี้ยอันนี้กิจกรรม
กิจกรรมอะไรไปโอเคไม่มีอะไรแล้วโอเคเฮ้ยอ้าวพอกูกลับมาเป็นหน้าเฟซส่วนตัวมึงขึ้นแล้วดิบดีเลยนะรับลงแคสปรับปรุงเควสประจำปรับปรุงแท็กชีวิตประจำวันปรับปรุงแท็กต่อสู้ปรับปรุงแท็กกลยุทธ์การช่วยเหลือด้านผีปอบได้ไหมกูจะแบน ฉันจะแบนแกใน3 2 1เฮียเราเล่นปักหมุดเอเจนต์ได้แล้วเพื่อฮะโอเคไม่มีอะไรแล้วโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเคมาวันนี้เราไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วเดี๋ยวผมก็เตรียมตัวจะไปละดูทรงแล้วเบอร์นิดนี่น่าจะไม่ได้แล้วว่าสวยชิบหายช่างแม่งแพทนี้ชวด2 คนเลยชวดทั้งชวดซีซ่าชวดเบอร์นิดเซ็งวืดอันนี้ก็ใกล้แล้วแต่ไม่รู้จะกดอะไรดีอ่ะเพราะว่าของที่มีอยู่ตอนนี้ก็ฟูลแล้วอ่ะแต่โอเคเขาบอกแล้วว่าเขาจะปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นซึ่งคุณภาพชีวิตไอคอนเทนต์คุณภาพชีวิตมึงมาไวมากโอเควันนี้ผมนัสเมะวีขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวโอเควันนี้ผมนัสเมะวีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันวันจันทร์แล้วก็วันพุธมีเกนชินวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารเนี่ยแต่น่าจะวันจันทร์แหละพยายามไม่ทำให้อันนี้อยู่นะแต่วันจันทร์จะไม่บอกว่ากี่โมงวันจันทร์น่าจะประมาณเช้าเลย10 โมง 11 โมงเงี้ยวันจันทร์อังคารเนี่ย10 โมง 11 โมงโอเคป่ะโอเคผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ